Hoş geldin az Navruz. Navaraz, Navaraz. Seysenbi. Seysenbi. Sersenbi. Sersenbi. Ұлтыңыз неміс пе? Нағаш жұртым орыстар, әке жағым, қайын жұртым, өз жұртым немістер. Менің түрім неміс болғаны мен жүрегім әрқашан қазақ деп сұлады, өзімді қазақпын деп ойлаймын. Әр неміс Алинадай болсын, иә? Иә. Мен небәрі 13 жасымда әлемге бүркітші қыз Айшылпым болып танымал болдым. Бүркітті бүйтіп ұстағанға білектің күші керек, иә? Әрине. Сіз қалай ұстайсыз қыз болып? Табиғи өнімдер жейміз дегендей, соның арқасында күш бар. Алтын таң шығысымнан ата берсін Ольга жеңешеміздің түр түсіндей, әр күніміз көңілді өте берсін Алина қарындастың күлкісінде. Қазағым саған тілерім, қонысыңды құт жайтасын. Бағымды көре алмағандар, бармағын тістеп шайнасын. Көреміз бүгін 19:00-де.